Сыктывкарын вӧчисны кывкӧртӧдъяс регионъяс костса «Венок дружбы» юркытш челядь фестивальлы. Муніс сійӧ 11-ӧдысь нин. Творчествоа вермасьӧм вылӧ локтісны 300 сайӧ зонпосни. Тайӧ и ӧткӧн сьылысьяс, и сьылан-йӧктан котыръясӧ пырӧдчысьяс. Енбиа том войтыр воисны миян республикалӧн быд пельӧсысь да Чувашияысь. Таво конкурс муніс куим лун. Тайӧ кадколастӧн лои нуӧдӧма медбуръясӧс бӧрйӧм: йӧзкостса сьыланкыв, йӧзкостса йӧктӧм, художествоа кыв, эстраднӧй сьылӧм, шылада инструментъяс вылын ворсан творчество, йӧзкостса стилизованнӧй сьыланкыв да йӧзкостса стилизованнӧй йӧктӧм нимпасъясын. Вӧліны и быдсяма пӧлӧс мастер-классъяс да паныдасьлӧмъяс республикаса нималана йӧзкӧд. Гала-концерт вылын 52 призёр петкӧдлісны медбур номеръяс да босьтісны козинъяс. Фестивальлӧн гран-при вичмис Самвел Саканянлы, «Аракс» нима йӧктан котырӧн художествоа веськӧдлысьлы.